presentation yathu imene tikuti utatu wa Mulungu mukachisi. Tifuna tipeze utatu wa Mulungu mukachisi. Khale nafe tikuwerenga pa Masalimo 77 verse yake ya 13 akutuza ifunena kuti Mulungu malo opatulika muli njira yanu, Mulungu wankulu ndani monga Mulungu. Mwa njira ina Masalimo akutuza ifunana malo opatulika mapezeka mukachisi. Mmene mumu ndimene muli njira ya Yehova. Ngati tingakangane kapena kususana pa china chilichonse, ngati tifuna tipese chonadi chenijini, tifune titenge chonadicho ndi kuchika mukachisi. Fati Yohane ngakhale anaona masomphenya, anamuona Yesu Kristo akuyenda pakati pa nyali zisanu ziwiri, anamuona Yesu Kristo ali mukachisi wake wakumwamba. Ndiye ngati tingamvesese kuti no chiphunzitso nchona kapena ayi, tifune ticheze mukachisi. Ndiye pa nthawi ino mafuna ticheze chiphunzitsochi mukachisi. Semaso tipempheni. Ambuye fathu kozema padera chifati matikonda nthawi zonse. We ask kuti mukhale nafe, tipemphanso mukati kukhaso losamena kumvera, kuwakweza miyoyo yawo kuti akakhale chifupifupi ndi inu, kuti thandize tonse pamene ndikufotokozera ndiwonso mukapereke kufunafuna kusaka ndi kufufuza kwa iwo amene akumvesa. Pamene mzina Yesu Kristo mphe. Amen. Right, ndiye tikaona kachisi ameneyo tikutha kuona kuti amakhala ndi mbali zina mbali 4 kapena zina kumene wati kumpoto kapena kummawa, kumadzulo, komanso kumpoto ndi kumwera. Okay, ndiona kachisi anamangidwa ndithu moteromo, ndithu amakhala pakati pa ana a Israeli. Okay, ndiye tikaona bwinobwino tiona mkatikati mwa kachisiwo mumakhala ndithu ndime zimenezo, pamakhala ndithu kumpoto. Ndiye ukalowa mkatikati muchihema chimenecho kanyumba kamene koko makhala ndithu mkati amene amati table of showbread, mbali inayo kumakhala ndithu guwa limene limachitika zofukiza, ndi kwina kumakhala ndithu nyali imene imakhala ndi manja 7. Pakati pa mazakhala line kapena salu yotchinga tchingira mchipande chopatibisisa mmene makhala chinthu chimodzi imene chikuti likasa la chipangano. Likasa limene lili kati mwake makhala malamulo 10, makhalanso ndithu ndodo ya Aaroni imene inaphukira, mapezekanso ndithu mphiko wa mana ndi zinthu zimene mapezeka pamwamba pa likasa limene akatchingapo amatchedwa kuti chotetezera. Potchingapo chilidi chake amatchedwa chotetezera. Pamake makhala akalibe awiri agolide akang'anizana pakati pamatuluka kuwala kumene kumayimirira kupezeka kwa Mulungu. Ndiye mmene tamuona kachisi timaonana tuno kumako pamakhala chiseko chimodzi. Kodi chiseko chimenechi chimayimira chani? Tikapita buku la Yohane chapter 14 verse 6. Yohane 14 verse 6 akutuza ifunana kuti Yesu ananena naye, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo, palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. Mwa njira ina Yesu Kristo akutuza ifunana iyeyo ndiye njira. Iyeyo Yesu Kristo ndiye choonadi. Mwa njira ina kachisi ameneyo akuyimira njira ya Yehova. Njira ndi choonadi. Okay? Njira tikafikire kwa Mulungu ndi Yesu Kristo yekha. So pali njira yake tiona nayo tuno kachisi ameneyo tikaona bwinobwino akuyimirira ndithu njira yokafika kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndiye timafuna tionenso Yohane chapter 10. Yohane 10 verse 9 ndouza final tino, ine ndine khomo, ngati wina alowa line adzapulumutsidwa, nadzalowa nadzatuluka nadzapeza m'busa. Mwa njira ina njira yacho nadi ndi Yesu Kristo. Ndiye Yesu akutuza feti iyeyo ndiye chani? Ndiye khomo. Mukona mwina apo makhala khomo limodzi lokha, suma makhalanso njira ina yeye, umazera njira imodzi, khomo limene likuyimira Yesu Kristo. Okay, ndokala pa khomo pamenepo umakhala la nkhosa yako imene imakaperekera nsembe pa guwa limenelo. Ndete yoyera Hebrew chapter 10 verse 1 mpaka na 4 akutuza ife kuti guwa limene imayimira chani. Tiye tiwene pamenepa kumati ife tiwerengera pa verse 4 ndifa panano verse 4, pakuti sikutheka kuti mwazi wa ng'ombe zamphongo ndi mbuzi ukachosere machimo. Mwa ichi polowa mdziko lapansi anena, nsembe ndi chopereka simunazifuna, koma thupi munandikuzira ine. Ndiyetona nawo kuti
ngena yako ndina zinsembe zonse zimene zimaperekedwa zija sizidakwanisa kuchotsa tchimo. Fane mwazi wawo kapena moyo wa zinthu zisunakwanira. Wafunika moyo okhawo amene uli woyera, moyo okhawo amene uli ndi umulungu. Moyo okhawo ndi umene ungapereke moyo osatha kwa inu ndiwe. Ndi mwanjira ina nkhosa imene ikuyimira Yesu Khristu. Mwanjira ina pamene baba pamene pakuyimira Calvary, pamene Yesu Khristu atabwera anazazipereka yekha nsembe malo mwa inu ndi ine. Ndiye ukadusa amenepo pamazakhalano ndithu chimbiya chimenechi. Chimbiya chimene chimatchedwa lever of worship, mmene munthu kapena wansembe amafunika akatani akazisuke. Ndiye tikawerenga Roma chapter 6 verse 3. Roma chapter 6 verse 3 ndi 5 anati no kapena kodi simudziwa kuti ife tonse amene tinabatizidwa mwa Khristu Yesu tinabatizidwa mu imfa yake. Verse 4. Chifukwa chake tinayikiridwa m'manda pamodzi ndiye mwa ubatizo kulowa mu imfa, kuti monga Khristu anaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero wa Atate, chotero ifenso tikayende moyo watsopano. 5. Pakuti ngati ife tinakhala olumikizidwa ndi chifanizidwe cha imfa yake, kuteronso tidzakhala chifanizidwe cha kuuka kwake. Ndiye tikamaona lever imeneyo imayimira imfa ndi kuukanso kwa Yesu Khristu. Zimenezi zikuyimiridwa mujani mu ubatizo. So Yesu Khristu atafa pa mtanda, atafa pa Calvary, anazaukanso. Zimene zikuyimiridwa apopo ndithu pa chimbiya chimene chosukirapo. Chimbiya chosukirapo chikuyimira imfa ndi kuukanso, zimene zimatha kuyimiriranso mwa Khristu amene alandira Yesu Khristu pa khomopa. Akhristu akulandira Yesu Khristu pa khomopa, akuzindikira kuti Yesu Khristu ndiye yekhayo amene angafikise kwa Atate, ndi akulowa kudzera mwa Yesu Khristu kufikira pa Calvary, kulandira mtanda wawo niwenda ndi kubatizidwa mu dzina la Yesu Khristu, kukhala ndithu chiwalo cha thupi lake la Yesu Khristu. Ndiye tikuona Yesu Khristu na Yesu kuti akhale njira anafunika atani afe, atafa anazaukanso pambiya pamene. Ndiye timalowano mkati, tikalowa mkati timalowano ndithu mu chipinda chopatulika. Tikalowa mu chihema chimenecho timalowa chipinda chopatulika, koma tisanalowe mu chihemamo pamakhala nsalu yotchinga yakunja. Ndiye tione pa Heberi chapter 10. Heberi chapter 10 verse yake ya 20 atozefuna kuti pa njira yatsopano ya moyo imene anatikonzera mwachotchinga ndi chothupi lake. Mwa njira ina panali nsalu ziwiri zotchinga, kunja ndi mkati. Ndiye tikutha kuona kuti no zonse zikuchitika ku malo awa amene amatchedwa courtyard. Malo awa kunjawa zimachitika pa dziko lapansi, koma Yesu atauka ali kumwamba. Ndiye kuti tikafikire kumene kuli Yesu Khristu pali nsalu imene inali yotchinga. Okay, mwana nsalu imene ikuyimira thupi lake. Mwa njira ina pamene iye wayima, pamene Yesu Khristu wayimapo, ifenso tilipo. Mwa njira ina nsalu yotchinga ikuyimira thupi lake, thupi la Yesu Khristu. Werengeso verse ina, Efeso chapter 2 verse yake ya 6. You know, ndipo anatiukitsa pamodzi, natiyikitsa pamodzi mzakumwamba mwa Khristu Yesu. Mbona menepe? So pamene ife takhulupirira Yesu Khristu tili kuyimirira pamodzi ndiye mzakumwamba. Mwa njira ina kudzera mu thupi lake tikutha kufikira ndithu malo amene wawa amene tino malo opatulika. Ndiye tikalowa mkati mukachisi timapeza no mikate 6 imene makhala ndithu pa table amenepo. Zimene zikuyimira yani tipite pa Yohane chapter 6 verse yake ya 48 akuti bwanji. Yohane 6 verse yake ya 48 anati no ine ndine mkate wa moyo. Mwa njira ina Yesu Khristu ndiye mkate wa moyo. Yesu Khristu ndiye mawu a Mulungu. Tiona nato ni Yesu Khristu anafotokoza kwambiri mu Yohane 14 verse 10 anati no zonse zimene akuyankhula ndi kuchita ndi Atate amene amuuza. So tikuona nati no mawu awoona, mawu a moyo, mawu a Yesu Khristu ndi amene akuyimira yani mkate umenewu. Yesu Khristu ndiye mkate wa moyo. Ndiye tikapitiriza tikuona so unayo kuti no panali ndithu pamenepo panali ndithu zofukiza. Okay, zofukiza zimene zikuyimirira chani tione pa Chivombozi chapter 8. Chivombozi chapter 8 gwala lofukiza pamene anthu amayikapo chani, amayikapo spices kapena ma incense. Ma incense amene ndi amene amakwera kumwamba ndi kumapita mu chinsalu, pita
chindolera chisanu ndikaphimba umeneko cholinga to ansembe alowepo mu tsiku limenelo la chitetezo. Ndiyeti tiwerenga wenepa mu chapter 8 verse 24 nawo kuti no ndipo anadza mngelo wina nayima pa guwa lansembe nakhala nacho chotengera cha zofukiza chagolide ndipo anampatsa zofukizazo zambiri kuti azike pamodzi ndi mapemphero awera mtima onse pa guwa lansembe lagolide lokhalapo ku mpando wachifumu 4 ndipo utsi wa zofukiza pamodzi ndi mapemphero awera mtima unakwera kutuluka mdzanja la mngelo pamaso pa Mulungu. Ndiye tikuthaona no utsi umenewo akuti ndi zofukiza mapemphero awera mtima amene akukwera mmwamba ukafika kwa Atate. Ndiye timafuna nena kuti kodi mapemphero amenewa akufika pawokha anthu oyera mtima akamemphera mapemphero pawokha. Ndiye tione wenepa Roma chapter 8 Roma 8 verse 26 amene akwathandizira anthu oyera mtima ndi ndani ndi yani. Ndiye tikuthaona amenepa kuti Roma 8 verse 26 atoza funo momwemonso Mzimu athandiza kufoka kwathu pakuti chimene tipempha monga chiyenera sitidziwa koma Mzimu mwini atipempherera ndi zobuwula zosatheka kuneneka. So atoza funo Mzimu ndi amene akutirani akutipempherera ndi zobuwula zimene ife sitingathe kuzitani kuzimvesesa. Now tikapitiriza ndi chapter acho tikalinga verse 34 atoza funo Mzimu akutipempherera ndi ndani. Verse 34 no ndani adzawasusa Khristu Yesu ndiye amene adafera inde makamaka ndiye amene adauka kwa akufa amene akhalanso pa dzanja la Mulungu amenenso atipempherera ife. Mukuona amenepe. So tikuona nawo kuti Yesu Khristu ndiye amene atipempherera ife kudzera mwachani mwa Mzimu wake. Mukuona amenepe. So Yesu Khristu ali kumwamba pa dzanja la Atate lamanja walipasa Mzimu wake pachanani atino Nkhoswe imene ili Mzimu azakuphunzitsani zonse. Okay, Mzimu umene uli Mzimu wa Khristu Yesu, Mzimu wa Chowonadi ndi Yesu Khristu. Mzimu wa Chowonadi ukhala Mzimu wa Yesu Khristu. Yesu Khristu akutisanula Mzimu wake mwanjira ina ndi amene akutiphunzitsa ife choyenera kupemphera. Pamene tikupemphera mapemphero athu akudza kumwamba ndi zoyenereza zonse za Yesu Khristu ndi mwazi wake wa Yesu Khristu ndi ubwino wake wa Yesu Khristu kuti mapemphero athu akakhala olandirika pamaso pa ndani pa Yehova. So tikuona kuti Yesu Khristu ndi amene akutitani akutithandiza ife moyo wathu wachani wopemphera ndi amene akutiphunzitsa ife kutani kupemphera. Ndiye timaona amenepa pamazakhalano chi lampstand cha manja 7 ndiye zimene zizulimira yani. Tikapita Chivumbulutso chapter 3 verse 1 Chivumbulutso 3 verse 1 akuza ife nawo kuti ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Sarde lemba izani na iye wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri. Ndidziwa ntchito zako kuti uli nalo dzina lakuti uli ndi moyo ndipo uli wakufa. So Yesu Khristu akufotokoza kwa akhristu amene aku Sarde kuti akuti no iye akulenda izi ndi amene ali ndi mizimu isanu ndi iwiri. Mizimu isanu ndi iwiri ili ndi mwini wake. Mizimu isanu ndi iwiri imene ili ndi mwini wake amene mwini wake ndi nani? Ndi Yesu Khristu. Tikapita pa Chivumbulutso chapter 5 verse 6 aruza finano ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa wokhala nayo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumidwa ilowe mdziko lonse. Ndiye tikuthaona nawo tino mwana wankhosa amene akuyima ali chilili akukhala ndi nyanga 7 maso 7 maso amene ali ndi mizimu isanu ndi iwiri imene yotumidwa dziko lonse lapansi. So tikuthaona kuti no Yesu Khristu ndi amene ali ndi mizimu isanu ndi iwiri ali ndi maso 7 amene akuyimirira chani akuyimirira ndithu utumiki imene iyeyo akupanga. Okay, pakati pa mpingo wake. Tiye tionene zimene zingati zona. Chivumbulutso chapter 1 verse 20 anati no chinsinsi ya nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja lamanja langa lamanja ndi zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Muona amenewe Chivumbulutso 1 verse 20 akuti nyali zisanu ndi ziwiri zimayimirira mipingo isanu ndi iwiri. Ndiye tione pa verse 13 akuti chani ndipo pakati pa zoyikapo nyalizo wina monga mwana wa munthu atavala chovala chofira ku mapazi ake atamangira lamba lagolide pachifuwa. Ndiye Yohane mu Chivumbulutso chapter 1 verse 13-20 akuona ro munthu wina amene ali mwana wa munthu amene ali Yesu Khristu atakuyenda pa nyali zisanu ndi ziwiri. Ndiye munthu amene ali ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri komanso akuyenda pakati pa nyali zimenezi
ndi akutiuza ife nyale zimene zikumira angelo kapena amithenga kapena asogolera amene akatumika kuti ku mipingo imeneyi. Koma akutiuza ife nano nyalizo ndiye zichani? Nyalizo ndiye mipingo isanu ndi iwiri. Ndi atiululira kunena kuti amene akuyenda pakati pamenepo pa nyalizo ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Okay, ndite tioneni tipitizeni Chilungu chapter 3 verse 21-22 anena kuti ino iye wakulakika ndizampasa akhale pansi pa ine pa mpando wachifumu wanga, monga inenso ndinalakika ndipo ndinakhala pansi ndi Atate wanga pa mpando wachifumu wake. 22 iye wakukhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Ndi akutiuza ife natuno iye amene wakhala ndi khutu amve zimene Mzimu anena kwa mipingo. Mukawerenga chapter 2 chapter 3 yachivumbulutso simuona ndi ku mipingo isanu ndi iwiri akuyankhula akunena zinthu mipingo yonse ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Komana akamayeza kuyankhula amene ano mumve chimene Mzimu akunena ku mipingo zikuthandiza kuti yani? Zikuthandiza kuti ndi Yesu Khristu amene akuyankhula kudzera mwachani? Mwa Mzimu wake. Ndi Yesu Khristu amene akuyankhula kudzera mwa Mzimu wake. Kodi Mzimuyo ndi ndani? 1 Korinto chapter 8 verse 6 akuti bwanji? Akunena kuti koma kwa ife kuli Mulungu mmodzi Atate amene zinthu zonse ziyokera kwa iye ndi ife kufikira kwa iye, ndi Ambuye mmodzi Yesu Khristu amene zinthu zonse zili mwa iye ndi ife mwa iye. So 1 Korinto akulembera kwa Korinto ndauza ife kuli Mulungu mmodzi amene zonse ziyokera kwa iye, chokera mwa iye ndi Yesu Khristu akuti zonse zigwirika mwa iye. Mwanjira ina tikutaona kuti Yesu Khristu ndiye Ambuye. 1 Korinto 8 verse 6 ndi Paulo kulembera kale yachiwiri kwa Korinto omwewa akutiuza ife na Ambuyeyo ndi ndani? 2 Korinto chapter 3 verse 17 aona kuti koma Ambuye ndiye Mzimuyo, ndipo pamene pali Mzimu wa Ambuye pali ufulu. So Ambuyeyo ndi nani? Ndi Mzimuyo. Apezeka bwanji pa ife? Mzimu wa Ambuye ukhala nafe. Kona Yesu Khristu akayankhula amene chimene Mzimu anena mumve mwa njira ina. Ndi Yesu Khristu amene akuoneka pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri. Ndi Yesu Khristu amene akuyankhula kwa angelo a mipingo imeneyi. Ndi Yesu Khristu amene akunena kuno zimene mumva nena ndipo nzona. Ndipo akamaliza anati chimene ngati muli ndi khutu chimene mumva Mzimu anena muchite. So no nanatno ndi Yesu Khristu mu kachisi yonseyi amene akuonekera pamene papa ndi Yesu Khristu. Ndete tionene pamenepa pamazakhala chisalu yotchinga tinawenga kale Aheberi chapter 10 verse 22 natno nsalu yotchinga amene ikuyimira chani? Thupi lake kupezeka kwa Yesu Khristu mwambako ndi kumene kuthandiza ife ngakhalenso malo amene iye ali. Ndiye timazasuntha timazalowa muchipinda chotani? Chopatulikisisa. Chipinda chimenechi chopatulikisisa. Nde tikutha kuona nawo kuti no pa nthawi imeneyi ukala muchipinda chopatulikisisa makhala chinthu chimodzi lokha. Pamakhala ndithu chibokosi chimenechi. Ndipo pamene pamakhala chilidi chosekerapo pamene chikhapa ndi pamakhala angelo awiri amene mukuonera mamanganiza. Ndipo pamakhala kuwala kumene mwatuluka pakati pa angelo awiripo. Ndiye tione pamenepa Exodus 25 verse 21-22 anena kuti ndipo uziyika chotetezerapo pamwamba pa likasa ndi kuyikamo mboni ndidzakupatsayo mlikasa, ndipo pomwepo ndidzakumana ndi iwe kulankhulana ndi iwe, ndipo pamwamba pa chotetezerapo pakati pa akerubi awiriwo okhala pa likasa la mboni zonse zimene ndizakuuza za ana Israeli. Ndito nana kuno Mose akapita chipinda chopatulika amatha kuyima ndithu kunjako ndi amava mawu pamwamba pa likasa. Okay, pamwamba pa likasa pamene pakuoneka Shekinah glory pamene palo ime pamveka mawu a Mulungu. Mwanjira ina chimene chichi chimayimirira malo amene Mulungu apezeka kumwamba pa mpando wake wachifumu limirira likasa limene lili. Ndiye tikapitiza tona tuno Masalimo tuwenge Masalimo 11 Masalimo 11 verse 4 Masalimo 11 verse 4 So verse 4 na tuno Yehova ni kachisi wake woyera, Yehova mpando wachifumu wake uli mwamba, apenyera ndi maso ake ayesa ana anthu ndi zikope zake. Ndito unana tuno Yehova ali chipando chake ali kumwamba mu kachisi. Okay, ndiye tikutaonana kuno tione pamenepa Aheberi chapter 2 verse 17 ana tuno potero kudamenera kufananizana ndi abale zonse kuti adzakhale mkulu wa ansembe wa mfundo ndi wokhulupirira mzinthu zakwa Mulungu ndi kuti apereke dipo la zoyipa zathu. Tikaona pamenepa
Aheberi chapter 2 verse 17 akutuza finali Yesu Kristu ndiye mkulu wa nsembe. Tikaona pa Leviticus chapter 16 timaona nato no ndo ansembe yekha wakulu wa nsembe amene amafunika lero chimene chopatulika maso chopatulikisisa. Pa tsiku la chitetezero pamakhala anthu awiri okha, pamakhala wansembe amene amakalowa chimene chopatulikisisa kukakumana ndi ndani ndi Yehova Mulungu. Okay, so tikutaona no mawu amene aveka akamuyimira Yehova amene ali kachisi wake wopatulika, pamene ansembe akumira Yesu Kristu amene amatumikira mukachisi wake ndani wa Yehova, awiri amene akukhudza chipulumutso chathu. Ifa imene mafunanso ilengeso buku lina 2 chapter 15. 2 chapter 15 verse ya 3 onena kuti masiku ambiri tsopano Israeli anakhala opanda Mulungu wonayo, ndi opanda wansembe wakuphunzitsa, ndi opanda chilamulo. Tikuona apa kunena kuti Yesu Kristu ndi amene ali wansembe. Kwa masiku ambiri Aisraeli alibe Mulungu wonayo. Chimodzimodzi panopa Akristu alibe Mulungu wonayo. Ndipo chifukwa alibe Mulungu wonayo, alibe kumvekesesa kwa wansembe wonayo otumikirayo. Chifukwa alibe kumvesa kwa wansembe wonayo otumikirayo, sakumvesa chilamulo kapena sakumvesa chiyero cha Mulungu. Okay? Ndero kuona tozomvesa chisoni ndiye kumvekesede ka wansembe wokuphunzitsa. Kuti wansembe amene Yesu Kristu anatiphunzitsa kuti tani tizipemphera motani. Tete ndipiteni pa Mateyu chapter 6 verse 6. Mateyu 6 verse 6 Yesu Kristu anatiphunzitsa kuti wansembe no koma iwe pemphera lowa chipinda chako nutseke chiseko chako ndipemphere Atate wako ali mseri, ndipo Atate wako wakuona mseri adzakubwezera iwe. Mwanjira ina Yesu Kristu atiphunzitsa funo tipemphera kwa munthu mmodzi yekha amene ali Atate wathu, osati Atate wa Mulungu yayi. Tipemphera kwa Atate wathu amene akuti ali kumwamba. Verse 9 naona tulo chifukwa chake pempherani ninu chomwechi Atate wathu wakumwamba dzina lanu liyeretsedwe. Pamene tikupemphera tizoti Mulungu ndi Atate wathu. Mulungu amatikonda. Mulungu ndiye kholo lathu. Sitichita naye mantha yayi. Mulungu ndi amene amatikonda. Pemphera Atate wathu wakuti wakumwamba. Koma sitikungopemphera kwa Mulungu yekhayi, mono pali chinthu china chimene kupemphera tikufunira tizichigwiritsa ntchito kwambiri chimene Yesu anatiuza. Yohane 14 verse 13 akutiuza ifunira kuti ndipo chimene chilichonse mukafunse m'dzina langa ndidzachita, kuti Atate wanga alemekezeke mwa Mwana. Ndiye tikuona nato no mu system imeneyi pali wansembe ndi palinso Mulungu wonayo. Ndiye wansembe amene ndi Yesu Kristu. Kuti tikafikire kwa Atate pamakhala nsalu zotchinga. Ulowe chipinda chimene pamakhala nsalu, ulowe chimene pamakhala nsalu. Nsalu yotchinga amene ikuyimira ndani? Yesu Kristu. Tikulowa kudzera mwa Yesu Kristu kufika kwa Atate. Ndipo pamene tipemphera mu dzina la ndani? La Yesu Kristu. Ndipo Atate akayankha mafunso kuti mafunso athu onse amene ngapempha akayankha. Ngati ufuna kumikizana naye alimikizana naye fano afuna akweze dzina la ndani? La Mwana wake. Mwanjira ina palibenso njira ina yokafika kwa ndani? Kwa Atate. Palibe yetu. Anthu ena amakamba za Mulungu Mzimu. Kodi Mulungu Mzimu ameneyi angatifikise kwa Atate? Ndimufuna tiwerenge 2 Korinto chapter 11 verse 1. Aona atuno mwezi mutandilola pang'ono ndi chopusacho komanso mundilole. 2 pakuti ndichita nsanje pa inu ndi nsanje ya Mulungu, pakuti ndinakupalitsani ubwenzi mwamuna mmodzi kuti ndilangize inu ngati namwali woyera mtima wa Khristu. 3 koma ndiopa kuti pena monga njoka inanyenga Hava ndi kuchenjerera kwake, maganizo anu angayipisire kusiyana nako kuona mtima ndi kuyera mtima zili kwa Khristu. 4 pakuti ngati iye wakudzalalika Yesu wina amene ife sitinamulalike, kapena ngati mulandira mzimu wa mtundu wina umene simunalandira, kapena uthenga wabwino wa mtundu wina umene simunalandirira, mulolana naye bwino lomwe. Ndiye tikuona pamene Paulo akuchita kugamba kuti kukubwera Yesu wina amene akhala Mulungu mwana osati mwana wa Mulungu, ndikubweranso ndeti mzimu wina umene ukhala Mulungu mzimu osati mzimu wa Mulungu, pachifukwa amene ndimulalikanso uthenga wina. Taona kale ona tuno ophunzira samakhulupirira Atate wa Mulungu amtumwi aliwonse. Ndiye tikutaona kuti no pamene anthu alibe Mulungu wona ndoti sakhalanso wansembe akuphunzitsa, akhala nawo ndi ansembe awiri, Yesu Kristu amene ali kumwamba ndi akhalanso ndi Mulungu Mzimu amene ali pa dziko lapansi, zimene Bible sinafotokoze choncho yayi. Tikuona apa unawo tino kachisi akukana Trinity, kachisi akukana utatu wa Mulungu wina uliwonse. Ndiye tikafika pa likasa limene lili pamakhala ndithu
zinthu likasa limene. Kodi likasa limene likuyimira chani? Chivumbulutso chapter 11 verse yake ya 19 akuti ndipo anatsekuka kachisi wakumwamba amene ali mmwamba, ndipo linawoneka likasa la chipangano chake kachisi mwake, ndipo manali mphezi ndi mawu ndi mabingu ndi chivomerezi ndi matalala akulu. Mwanjira ina ukamba za likasa limene ndi litiro limene limakhala chipinda chotani chopatulika. Ndiye likasa limene lili likuyimira likasa la chipangano, monga pene pali chipangano chakale momwemonso pali chipangano yani chatsopano. Ndipo tiye tione pamene pa Aheberi chapter 8 verse 8. Okay, ndiye tikutha kuona paona kuti likasa la chipangano likuyimiranso pangano limene Mulungu akupanga ino ndi ine, limene tikupezanso pangano latsopano Aheberi chapter 8 verse 8 kufikira verse yake ya 13. Verse anatuno pakuti powatchulira iwo chifukwa anena, taona nakudza masiku anena Ambuye, ndipo ndidzapanga pangano latsopano ndi nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda, losati pangano linalichita ndi makolo awo tsiku ndinawagwira kudzanja iwo kuwatsogolera atuluke mdziko la Igupto, kuti iwo sanakhalibe mpangano langa, ndipo sindinawasamulira iwo anena Ambuye. 10 Pakuti ili ndi pangano ndidzapanga ndi nyumba ya Israeli atapita masiku aja anena Ambuye, ndidzapatsa malamulo anga kwa nzeru zawo, ndipo mtima pawo ndidzawalemba iwo, ndipo ndidzawakhalira iwo Mulungu, ndipo iwo adzandikhalira ine anthu. 11 Ndipo sadzaphunzitsa yense mfulu mnzake kuti ndipo yense m'bale wake ndi kuti zindikira Ambuye, pakuti onse adzadziwa ine, kuyambira wang'ono kufikira wamkulu wa iwo. Mwanjira ina tikaona pangano latsopano, tiona mu pangano latsopano Mulungu alipasa mzimu wake umene akutipasawo ndi umene tikukamba pamene pa Roma chapter 8 verse 2. Ndiye tikuona nawo pamene Yesu Khristu wabwera kudzaponyesa tchimo, tikutha kuona nawo Yesu Khristu anakwera kumwamba. Atakwera kumwamba chochita njira kuti akazozedwa ndi Atate, pamenepo akutipasa moyo wake, moyo umene uli woyera. Ndiye moyo umene tikulandira woyera ndi umene utithandiza ifeyo kuti choyamba tikapulumutsidwe. Tikupulumutsidwa ife atalandira moyo watsopano, koma osati icho chokha, komanso mu mtima mwathu, mu moyo wathu ndi moyo wa Mulungu ukhala umodzi. Mwanjira ina kasupe umene unawonongeka moyo wathu ukusinthika chifukwa tikulandira moyo wina watsopano. Tikamanga blood transfusion ndi munthu akulandira magazi, sitimatenga magazi a munthu amene adwala malungo, diabetes kapena adwala nthenda ina yake, timatenga munthu amene sadwala kena aliwonse, timayamba ndi magazi abwino. So chipulumutso chikamba ndi moyo wa Yesu Khristu, moyo wabwino. Moyo umenewo ndi umene utipasa ife moyo. Mukuona pamenepa. So pangano latsopano ndi limene lero. Tiye ndioneni Roma chapter 8 verse yake ya 2. Akamba pakuti chilamulo cha mzimu wa moyo mwa Khristu Yesu chandimasula ine ku lamulo la uchimo ndi la imfa. Ndiye tikuona nawo chilamulo cha moyo wa mzimu, okay, imene ni mzimu woyera, ndi imene utipasa ife moyo. Mukuona? Ndiye kuti pangano latsopano tikulandira mzimu wa Yesu Khristu, moyo umene Yesu Khristu anakhala pa dziko lapansi nigonjesa ndi kukwera nawo kumwamba, umenewo atazozedwa akutipasanso ifeyo. Icho ndi chamtengo wapatali chimene chikuuza ife za moyo umene tikupeza mwandani mwa Khristu. So pangano latsopano likukamba za zinthu zimenezi. Ndiye munyinthu chimenechi tikutha kuona panalinso ndithu likasa pamwamba kumene wakhala chivindikiro chimene chimatchedwa kuti chotetezera. Mwanjira ina tikutha kubwera pampando chifumu mukuzapeza chisomo chimene chimene chizindikiro chimene chikuti chotetezera. Ndiye tikawa nkati timazaonanso makhalanso mphika wa mana. Zonse zithawiza pa Aheberi chapter 9 verse 1 to 5. Kodi mphika wa mana umene wayimira chani? Roma chapter Agalatia chapter 4 verse 4 ndi 6 akutuza ife imene kunena kuti koma pokwanira nthawi Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi wobadwa akumvera lamulo. 6 Ndipo popeza muli ana, Mulungu anatumiza mzimu wa mwana wake alowe mitima yathu wofuula Aba Atate. Tikuona nawo
phika amana umayimira Yesu Kristu amene ali mawu a Mulungu amoyo. Tikuona tuno mikate nayo iwiri muchipendo chopatulika imene kuyimira mawu a Mulungu, mawu amene akuyankhulidwa kwa ife. Tifuna tiwerenge mawu a Mulungu koma osati kuwerenga mawu okha. Mawu a Mulungu amene akuchitira umboni za iye amene ali Yesu Kristu. Yesu Kristu ndiye amene akutumizidwa kwa ife kuti atifere, koma adapita kumwamba Mulungu akutumiza mzimu wa mwana wake. Tikuona amenewe. So mzimu wa moyo ndi umene kumira ndi mkate wa moyo. Ana Israeli anadya mkate kufikira atola mu dziko la Sodoma. Manje tena tifuna tikhale ndi Yesu Kristu amene ali mana, mawu a Mulungu amoyo, the living word, mawu amoyo akhale moyo mwathu kufikira titafika ku dziko la lonjezano. Tikawerenga pa Yohane chapter 5 verse yake ya 4. Ona tuno tiyambire verse 39. Ona tuno musanthula malemba popeza muyesa kuti momwe muli nawo moyo osatha, ndipo akundichitira ine umboni ndiwo omwewo. 40. Ndipo simufuna kudza kwa ine kuti mukhale nawo moyo. Mukuona amenewe. So Yesu Kristu akufufuza nato mawu a Mulungu ndi abwino, mukamasanthula muchita bwino. Komano ngati simubwera kwa Yesu ndiye simuchita kanthu. Tifuna nato mawu a Mulungu amatisonyeza ife ku mawu a Mulungu amoyo amene ali ndani Yesu Kristu. Kuna ngati mikate iwiri mu chipinda chopatulika ndi chipinda chopatulikisisa. Ndero utaona kuno munalinso ndithu ndodo ya Aaroni imene imaphukira. Ndodo ya Aaroni imene ikuyimira chani? Tikaona Galatiya chapter 5. Chapter 5 verse 22-27 akunena kuti 22-23 ana kuti no koma chipatso cha mzimu ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro. 23 chifatso chileso pokanetsa palibe lamulo. Mwa njira ina tikamaona zimene zizi chipatso cha mzimu ndi ubwino wa Mulungu. Tikakumbukira nthawi imene anali Aaroni amene anthu atamuukira Mulungu anati aliyense atenge ndodo yomweyo yokha inaphukira ndi amene munthu amene ndamusankha. So ino ndi ine ndife anthu osankhidwa. Yesu akutuza ife pa Mateyu chapter 7 kuti muzaze wayo ndi zipatso zawo. So ifeyo ngati mtundu wa anthu osankhidwa tikuziwika kudzera mu zipatso zimene tikupebereka kwa Mulungu. Tikuonana kuti no izi zikuyimira kuti anthu onse amene ali mwa Yesu Kristu. Yesu Kristu anabwera pa dziko lapansi monga ngati munthu. Anthu onse amene ali pa dziko lapansi pano onse anachimwa. Mukuona amenewe? Onse okhala pa dziko lapansi amabwera pa dziko lapansi amachimwa. Koma ndi Yesu Kristu yekha amene anabwera muzabala zipatso zokoma zodabwisa. Atakwera kumwamba Yesu Kristu akuzozedwa akutipatsa somo amene kuti nafe sikabalenso zipatso zomwezo, zipatso zokoma, zipatso zakena kumwamba. Ndiri kutaona kuti no ife amene tinali akufa, umunthu umene unali akufa, Yesu Kristu anabwera pa dziko lapansi anabweretsa moyo osatha mu munthu. Ndi inu ndi ine kuti tikhalenso chimodzimodzi ngati mmene ali Yesu Kristu pa dziko lapansi pano. Ndiri kutha kuona ndithu mwapaderadera kuti no tikamaona mkachisi wa Mulungu tikuonapo chipulumutso chonse chimene Atate ndi Mwana akutipasa. Ndiye timafuna tiwerenge verse yomaliza imene titagwiritsa ntchito kusekera utumiki umenewo. Tipite ku Zakariya chapter 12 verse 13. Zakariya 6 verse 13 pamene pakutuza ife ona kuti no iyi ndi adzamanga kachisi wa Yehova nadzasenza ulemererowo, nadzakhala ndi kulamulira pa mpando wake wachifumu, nadzakhala wansembe pa mpando wachifumu wake, ndi uphungu wa mtendere udzakhala pakati pa iwo awiri. Ngoona menewe. So akutuza ife na kuti Yehova azagwiritsa ntchito mphukira amene ali Yesu Kristu amene azamanga chani? Azamanga kachisi wake, ndipo uphungu wa mtendere udzakhala pakati pa ndani? Pa awiri. Kodi kachisi umene akumangayo ndi ndani? Kachisi umene ndiye utiwo tisaona no Yesu Kristu pamene akamba ndi ophunzira Petro ndi amene anazinga kuti Yesu Kristu ni mwana wa Mulungu woyekhayo. Ndatazindika zimene zizi Yesu Kristu amuzati ichi chimene Atate awarani ovumbulusa. Ndiye mana muzati pa anthu eni nzamangapo chani? Mpingo. Mwanjira ina mpingo so kumangidwa pa Yesu Kristu amene ali mwana wa ndani? Wa Mulungu. Mpingo umangidwa pa ganizo imene kuti Yesu Kristu ni mwana wa ndani? Wa Mulungu. Ndiye mafuna tione pa Efeso chapter 4 kuti kachisi ameneyo ndiyo utiyo. Tifuna tiwerenge pamene pa Efeso chapter 2 verse 18. Tiwerenge pa Efeso chapter 2 verse 18. Efeso 2 verse 18 imene italongosola zimenezi. Efeso 2 verse 18 nakuti kuti mwa iye ife tonse awiri tili nawo malowedwe athu kwa Atate mwa mzimu mmodzi. So tikuona kuti kusera mwa mzimu mmodzi, mzimu umene Atate akutipasa, mzimu wa mwana wake. Galatiya 4 verse 6. Kusera mwa mzimu umenewo ifeyo tili ndi maombedwe,
tili ndi kuthekera kuti tafika kwa Atate. Tedulizeni verse 19 no. Pamenepo ndipo simulinso alendo ndi ogonera. Komatu muli amudzi omweyo wa oyera mtima ndi abanja la Mulungu. 20. Omangika pa maziko a atumwi ndi aneneri pali Khristu Yesu mwala wa pangodya. 21. Mwa iye chimango chonse cholumikizana pamodzi bwino chikula chikhale kachisi opatulika mwa Ambuye, chimene inunso mumangidwamo pamodzi mukhale chokhalamo Mulungu mwa Mzimu. Ndiye tikuona ndi kachisi amene amafuna amange ndithu ndi mpingo wake, anthu amene alandira Yesu Khristu alolera Mzimu wake akukhala ngati miyala ndithu imene ikuyikidwa pamodzi kuti no maziko ake akhale aneneri ndi atumwi. Ndiye ife tonse tikumangidwa ndithu m'nyumba imene Yesu Khristu akukhala ndithu mwala sanamira, mwana wa Mulungu ndi amene akukhala mwala amene omangana okana, ndi umene Yesu Khristu akugwiritsa ntchito kuti no iyeyo kudzera mwa iyeyo akakhale Adamu wachiwiri, akakhale ndithu iye amene adakhale ndithu Atate wa mtundu wa anthu ena, mtundu wa anthu amene agonjetsa tchimo chifukwa talandira moyo wa Yesu Khristu. Ichi ndi chimene Mulungu amafuna atiphunzitse ife kudzera mu kachisi. Kachisi ndithu akutionetsera kuti kulibe utatu wa Mulungu wina uliwonse. Faina kuti munthu akhale wansembe amafika akhale ndi akhale kutiona kuti no munthu ameneyo anakhalapo amatengedwa pakati pa anthu. Ahebere 5 sana mazoto pakuti aliyense wansembe amene amatulunga mu za Mulungu amatengedwa pakati pa anthu. Wansembe nayense amafika akhale munthu. Mwanjira ina Yesu Khristu anabwera zakhala munthu chonga akhale nsembe wabwino. Tikuzira pa Ahebere 2 no iye analusa mu zonse chonga akhale nsembe wabwino. Ndezitheka bwanji pamene Yesu Khristu wagonjetsa ali ndi moyo amene ali moyo osatha ndi yekhayo kubwera kumwamba basi akutumiza wina amene sanagonjetse kuchimo alibenso moyo osatha. Zitheka bwanji tikafuna amene wagonjetsa tchimo ameneyo atipase moyo, amene ndipena angatiphunzitse zonse, amene ndamene angatiuze mene tikuyenera kuchitira ndi kuyendera moyo uno. Yesu Khristu yekha ndi Ambuye, komanso Yesu Khristu Ambuye wathu amene ndiye Mzimu amene ndamene akuphunzitsa ife zonse, amene ndamene sakutisiya ife kuti tikakhale tokha. 102 verse 1 akuti limbikitsa ife mwapaderadera. 102 verse yaka 1 ona tuno tanatanga izi ndi kulemberana kuti musachimwe, ndipo akachimwa wina Nkhoswe tinaye kwa Atate ndi Yesu Khristu olungama. Mwanjira ina ine ndine titakhala mu woyera ngachiyere chifukwa ndi Yesu Khristu, koma ngati wina akachimwa Nkhoswe ilipo, Nkhoswe ni ndani? Yesu Khristu. Mu plan ya chipulumutso ndi awiri okha, Atate ndi Mwana wake. Ine kodi mukuvomera kumwandira Yesu Khristu akhale mbweni mpulumutso, ichi ndiye chinthu chimene muwate kuzera. Ndipempha kuti no muyankha pempho la Atate imene Yesu Khristu anatipempha kuti tikamapemphera tizipemphera Atate athu akumwamba zinatiyesedwe. Tizipemphera ndithu kwa Atate osati kwa utatu wina aliwonse, ndi kukweza iye Atate amene anatuma mwana wake kuti akatifere ife pa mtanda. Ndikupempha mwadalisika ngazili chocho tingana mawaliki mukake Yesu ina. Mungu adaliseni. Amen.